Minal TV n payindano, na xa tiga, na xa mama, haqqe be ga jamaane noxon di a do jamaane palle. Lenki wa, ewa ken bire ŋa, Pinal TV n ce konpe xoore ke noxon di, o da xirinde ɲa, o waxinu ku hilliya, waxinu ku benu, waxati su o ga na hajiya, ni xiri, i na ri o xirinde ke ɲimi. Yo ken bire ŋa, émission be yogo maxa lenki, ken ni émission tunŋaranke ɲa, xo a ga sena moxo be, Soninkara, o yaxen kare ti maniya, tunŋa. O da ŋa na tunŋa ŋa ti maniya, na haju sirundi. Ya ken bire ŋa tunŋa ke daga ye, yala a ɲa haju sirunde ɲa yi ke ta ba, ma haju mbono ɲa yi. O wa mundo, o do waxinu kun ce ken kamma. A do xadi, o yaxen ŋa yi, hakiralanu yogo na no ŋa, i ti tunŋa daga ye, nanti daga kane ŋa di. Ken bire ŋa kusi hana xoru hilli be ga ni ke kundu, i na ri wala ŋala ŋa kini ke daga kuncu ko mante ŋa, Alla ga na duŋe tay, mo ga na fami yo kitadi. Ewa ken bire ŋa ke be go tayendi, a ken ni Fodé Sissoko yi, i ga ta daga ni Douala Jalike, Mayta Sissoko renme ɲa ni, Nambugu Turungumbe, yo ken bire ŋa o da no wari. Ke be go no gendi, a ken toxo ɲa ni Hamme Darame, Bugari renme ɲa, Nambugu Xoroxonte, Mpana Debe Kudacu. Yo ken bire ŋa a ga da xirinde ɲimi, o na ga na wari na ga tiga. Inshallah. Gesere Hamme? Naam. O da n kuɲi. Alhamdulillah. Tabarakallah. Nimi sera. Aha. Aywa, a na ri. Tabarakallah. Lenki Fodé Sissoko, Douala Jalike, Pinal TV ŋa, o da ga xiri, émission tunŋaranke noxon di. Yala, an ke la ko no da ŋa ni tunŋanke ɲimme wo. A ken na haju a sirundini ba ma na haju a bonondini. O noxu saminten ni lenki de. Alhamdulillahi rabbil alamin. O da tunkan tiga. Allah subhanahu wa ta'ala be ga da lenki ne lenka kowe. Ali ŋo da ŋa ni. O na tiga, o na mama, o na barka saxondo, o na salla nabi ɲimen kamma. Ke ŋa ni farsen ne ŋa, mutara de me kisino ne ma ŋa di sabondi, a wa yi kadun ko ŋa. O na o saronon tigandi mama, na Soninkara su tigandi mama. N ke toxo ɲa ni Fodé Sissoko, i ga ti Douala Jalike, nan care Kingi Jawara, wali ka Turungumbe. Xa lenki kota ŋa ta xa ŋa Bamako yere. Tori debe ke. O tori debe ke yere Bamako, hange no gire naxa. Yere yimme xa no ku Soninko a debe. Ken digamen ŋo kane Alla do ŋen kamma. Soninko nda Bamako taxundi. I bugu lamiru ɲaxate, ɲaxatenu ɲene. Usubin xulle ɲaxate, usubin bine ɲaxate, ku wa bugu lamiru gari yere. Ama mo yatini Bamako ni kundanu sikki katta naxato ay. Ture kundanko, Darawela, Ɲarela. Xa Soninko ku illa bugu lamiru ɲaxate gira Bamako taxundi. O Alla ti gana ma no, no me debe taxunte no yere Bamako tori debe ke yere. Donc, na Soninkara su kuɲini tigani mama Pinal TV ŋa, o wa n kuɲini tigani silla. An do directeur ndo, awa technicien ndo, ho ga animateur, ho ga ni golleŋane, Pinal TV noxon di vraiment. O wa ga tigana, o wa ga mamana, o wa ga barka saxundini, na ga naxandi site ŋa, a da ga duru xoton taxu ŋa, ke émission be ga ga ra taxu, nda ro lenki na ga émission ko kota su ho an ka pe wonta bakay. Tabarakallah. Soninkara yigo nda yaxaren cu, a suxan xawana i kitten kini me pour que Pinal TV n xa ga katene na hibe demande be dabari Pinal TV dangani pour que arsa ke émission ra ko hankan kita moxo be, o wa ken gangu den xawala ga Soninkara ken bire ŋa nin do présenté tana tinki a toxo ni Fodé Sissoko, Douala Jalike. Douala Jalike ke ga ti tana, nta ko Cameroun Douala, capitale économique ŋa. Nta wonte nere, ke ni ga ti na Douala Jare, o na Soninkan xannen konta. Douala Jare, Douala Jare. Ke do me na ga, voilà. Ke simande ma bane ke ara kota xoru dabari no. Ke yani, silla wala ngoyi. Ewa, tabarakallah. Gesere Hamme. Alhamdulillah. Nambugu Xoroxo Mpana Debe Kudacu. Inshallah. Ay ta da ŋa ni Hamme Nampula. Inshallah. Ken dan kita ti maniya. Nimi sera, alhamdulillah. Tabarakallah. N di ne ga Babe Sissoko. Aha. Fodé Sissoko, i go tini Babe. Naam. I sage tini Douala Jalike, o da Alla tiga lenki. Naam. O le 5. Huitième mois. Huitième mois. 2022. O Bamako, keno miso ta hana itike ta hillahe. A sababu, o na ga tiga, o na ga mama. Na koy nanti, se halle maxun xire be go Soninkon ŋa. A do mukke terinkande be xire ŋu Soninkon ŋa. O na honne katina masala. Walla tigana. Gesere geni Gesere Hammen Drame nan care Kingi Jawara Walika. Xoroxo Mpana Debe Kudacu. Ŋo Alla tigana lenki. O na to masala Soninkon kamma. Na wutu gelli kawula ga ciga soxe ŋa. Nan daga Liberia, na Sarlo ɲa, na Côte d'Ivoire ɲa. I gu ɲi Zambi. I gu ɲi Zimbabwe. Ke su ɲi tunŋa daga ye. I gu ŋo Angola. O i gu noxuntu. Nke me na wutu, ewa, aéroport international ke Senu. Na wara Antananarivo. Afrique centrale, Afrique australe. Na wara Asia. Ŋo i gu noxuntu. Ŋo Soninko noxuntu. An do Soninkon kahi tunŋa ŋa. N do Soninkon kahi. Na wutu gelli. Abidjan ga senga. Na wara Lomé. Nan daga wara Zambia, na wara Angola, na wara RDC, République Démocratique du Congo, na wara Brazzaville ya, na wara Zimbabwe, na wara Malawi ya, nan daga Botswana, nan daga Antananarivo. O haba wono nga Wali Sakho. A ke ɲa nda Ali Sakho sara. Yaba, a na Antananarivo. Madagascar, capitale ke toxo ni Antananarivo. Mais i ku ɲi me tini Antana. Silla, nimisera. Tabarkalla, e kimbe nga gisere hame, o la tun nanti, kungananu hilli be go kamma yere, yala. Inshallah. Yala, gisere hame, Naam. Tunga daga nga, o ɲo karanuwa, sogo de bukuyi. Alhamdulillah. O na sogo, Inshallah. Nan bire ŋuɲe nga, na ŋuɲe nga ja, Tong. Nan bire taga kulukula ke, Tong. An ga ɲini o hore ke, a sire ɲani. Tong. O yille soninke, o do ke tunga ni. Yala tunga na ligan ke daba. Alhamdulillah rabbil alamina. Tunga soninken tungarankaxu, a jonŋe soninko sikki Samba Maliki Dalla jamu ɲani Jabi Gassama. Maxamboy se Tunkara. Soninka harin bane ɲino nga Xumba Silla. Xa Samba Maliki Dalla saxe ɲa ɲi suguna da, a wo tini Samba Maliki Dalla, Dalla gunne nan pasu kanu ɲagonga. Allah ganta yelen bure xa sandanga. Naam. Yelinŋe heti, a go tukki ten kamma, hakra bure ɲene, hakra bure ngana kita tunga nga yelen bure xa sanga. Allah ganta ken kiɲo do soninkalle mo. Ora ɲa galle. Daru, soninke ɲi terni ama, amay jorno. Gunnu kuni sikko ay. Gunjun buru gunne ŋono ŋa. Gunne saxa sorombono ŋa. Gunne hamma hammuno sikko. Gunnu sikki. Daru ke waxati. Xaxo ŋana kiɲe. Yugu segi go tendi ma karago. Ina xaxo soxono. Soxe ŋana ɲeme ina bane tongen bugu tongondi ina jongi. Ina tanken nan daga tunga ŋa. A gara karago be toxo tegeri, ma gara naxato be toxo tegeri, a ken go be go gunne ŋa. A kilen ŋo do kadun kon ŋa, kadun kon kilen ŋo do gundun ken ŋa. Tabarakallah, ken bire ŋa, Tabarakallah, ken bire ŋa, o na ti an da ga ni Darame, tunga ŋa a ga ni kebe, inshallah. An da ko, gunnu ku ga me ga ni kebe, an da hatanpance yugo kino, o do trinkanda no, hayinda no, ken komane. Dole tele ke, o sarna ya garo ku ganni, o ga na i daŋa tunga ŋa, i wa nugur samini, i wa hammini. Yala har lenki sarna ya garo ku hammini ti lenki lemunu ku daga moxo ŋa tunga ŋa ba. Gilla nda ɲi ga hammini o, i hammi ke mana ni Maria. Alhamdulillahi rabbil alamina. Jani silanda ngetinde ndalingi na moxo siri. Ganni ŋa o ga na ya mundana daga tunga ŋa. Ken na hinu ma xoro kundu. An ga na bakana daga tunga ŋa, an carna harunga ina moxon cirondini ya, ina ŋara kille, an ga na baka kunda dungo, an do taxalle ma hoga kunda na suwatu nan tore me ŋa mundana tere. Ken bire ŋa kita, an na sare, a ga taxalle moncu, a ga ro hoga ni taxalle ma, a ga kunda na sara suna duwan dangani. I ga na duwan dangani, haxatunu ɲo konni, ken na i terende ma xoro kunda ŋare, an na ke haxata ya na, xa wo ŋa ke ŋa sagi na ŋarne, xare kara. Mais sasa terendenu lato. Donc, sarna yaxaru, ke be hammi gidi moxo siri lenki lenki terendendi. Ken ni daga moxo nu terende, o ga ra daga killunu be no. Ke bire ŋa, an ga munda da ko daga killu yugo na no ŋa ku be no ga ma ɲa ba. Kun daga killo no ŋa, soninkaro nta tambino nta wancuno, fo ko na ken koni soninko ndangani ya. Terende be ga deben cagana halle, a ga jamane cagana halle, ken terende no xawana ken la xawara. Ken ni mani bane, kan daga killu ni kunŋa. Ku be no go gilli nanti karsa masina da, awa village no de me, ke ga ma ken me a kitinte sagena bara. Hari gora jinya kama sa ɲugo kalle ga daga na. Mi ga toxo ɲaga. Mi ga toxo ɲaga ɲi gane wo daga na. Bon, nke maxa terende ŋa, ke be terende. Terende ni ya, an go terene, an go da ho a muru, parce que safari xa wote ɲene. Ke ɲa ni ga ti sere ŋa ne terene. A ga na duwa da, a ga na duwa ga da ŋa ni quoi. A duwa ŋora gene. A xo ma a ga duwa na da ŋa ni moxo be. Donc, kun daga killu, pour que an na daga tere da ke kita, an daga na daga killi suru ɲa di, maxa xorta ŋa di jaga, har mare me, soninko nta ŋa na xorta ŋa di jaga tan fayini ya. Donc, sere ga xorti wari jaga tan ŋa fayini. Daga killi suru ŋo ŋa terende ndi, sere me ranti du sahaba, Allah na har mare me sahaba gamna, xa ɲi me ga ro gan xawna to ŋa xawna killu be no. An na giri sasa nan daga ro sahara ke dan kun killu wa, an na wuyu wuyu burunŋa, an na kira kira la burunŋa, lagarunŋa kita an xibari na tunu sarna, an do sarna yugo ne, taxa tu yere me ga jamane be me. Ke hamme ɲi raga. Ke hamme ɲi raga na, an ma ro ke ŋo gilla ro ke hamme ŋo saka. Donc, an ke nga har terende ke be, an carna ke butte ke bono de ke ngani, ken terende nga wa, ho terende ke. Bon, I gono gili wori gana i dorondi awa batonun kama, wa Espagne killu mundunu kun killu kama, killu suru heti. Bo kun killu suru, kun killu gani killi buruma. Wa nasaranu ko jawanu be o ga daga no kun ɲimen ta munda o ga daga na ken daga moxo di. I mere wa na sababu na hari batono ko xannu taxay. Ha? Way, i mere wa hari sababu batono xannu taxay. Pour que a ga jege kama. Na parce que an ɲaxa ko serenga, a kama ga nan toxo jin, an ga sika ga kama bayna ta so, an na mutan toxo di. An na mutan toxo. Sinon a so so ni maxa. Donc, moxo yinme an xawana hitu kitana nti ke teremo, ke na Soninkara sagana halli, an to dingene kane. O n daga xo soro ŋa yi gili moxo be, o gara Korowara xo gesere Hame Dramé gara xo moxo be. Côte d'Ivoire nu ganni ŋa, ken na tere damba lato. An ga daga na Côte d'Ivoire nu, Kakaw Ngollu, Odoro Pusu, Golle Tano, Golle Misu, Sirendu, an ga munca xa mise kita, sine ni lenga na kare, an da an peto a da ngorne, an ta xa maron be, tore jonko an ɲimme da, an karsu bucunu ngorne, an ga daga na kini kagume ŋa. Parce que ganni an ga na tere, an ga na ri. Ko ga maxa, alle tere ka ta xa kagume ɲa. Ke ɲa haba tugune kito, ke ɲa haba xore wo, ke ɲa tare habe me, ke ɲa gire xore be ga ka ɲimmanka wa. An ga na giri tere danga lina. An na daga an na moxon ka dangani. An do junta me ga ranga ira kiten da ga kamuna ta kina ɲimme, a na kina ɲimme. Ken bire ya kita kan ke bare ga se sun tanke tene ho wa kande. Bolen ko gara kumpinu wara ni kita, o ga ton daga ro daga kinu, babe sunya mile gume nga hane kiya, xoto hay Soninkara kamma. Sinon, to nena ho Soninkara. A ro Soninkara. O ku wangara ngari Mali medi. Soninke jonginte ganta ke sere gouvernement kabara ko wara kay ganta di. Terene yanda dabari. An ga na hayiri yo hay keberi, keme ma domina ya Soninkara bada. Nandi limu de 200 do ho. Gelli Soninkara ga taxu, gandi nga suganu nga koni mude kame sine, kenya kay fiɲe. Xa na ri ken ŋa ɲa ke saxar noxon da ga ma tuyi. Terende ŋa nda ken dabari. Baga sura ho kita kita. An ke ntaxa kontene soxara kamma, an taxa kontene, an kontene terano ɲa kamma. Ya ken ni ke, an ga ra tere, an ga daga tere ke be, an ga daga, Alla ga ra an ga daga tere ke be, an ga ra tawra sere ke, an ga ra golli sere dabari. Parce que an ga na tere xa. An nan pammi, an nan tanga bugan kara kota, ma ga ra ke be to an palle. An ko ke be ɲa ga tere ga ta ken ken to, an ga ra ke be to an palle. Ken can kin dana. Donc, an ga na hamme tige ŋa, an ga na ri n ga ra ko moxo me, an ga ra a ɲa ke moxo di, Soninkara terende ɲa nda hoho dabaro dangani. Xa tere killi buru ko tire, ken kono sagani, ken kono sagani, tere killi buru ko na kun toxono. Tere killi buru o na kun toxono ŋa, wala jali ke a ga giri kebe kono, gesere hamme, lendu jaxu ŋa sarna yaxaru i kombon kawa. Alhamdulillah. Ci o dan ke daga moxo yi. Yala mani digame nan ke maxa kati, o dan ke daga moxo buru, soro benu ga daga ken, mani digame nan maxa kati, sabu o haminten ni de. Alhamdulillah. Nimisera. Tabarakallah. Duwala jale ke n ga ra ko moxo be daru. Soninko benu i ga buna safariye ɲa. Daru soninko ɲi me kittendi. O ma me walle me kanen. O ma me tanu lagana. O ɲi me kittu ɲaragana. O lollo raga bane, o mbugu bugu raga bane. Daru, bare be nda bugu kandi nan daga tunga ŋa ma hillo. A ga gana ra a ga ra ko moxo be dantaxe ŋo ɲaana xirise be ko kandi. Soro ɲi me kittendi. Lenki, soninko ŋa o bakke a do o ga ra ho kita. O ga ra kebe kita, xuha be ga ɲo yimme. O ku da xuha ke hutu ba ko duya. Na xuha mbugo yimme ŋa. Na hutu kati kabila tana yin ko langa na xuhiya. Ha? Yabo. Kini kam moxo moxo yi sere hamme. Voilà. Lenki Soninkara. Soninka Taxura ke ni sikku yi. Région de Kayes, région de Koulikoro. Ségou, taxanu hilli wono ŋa. Lenki soninko, o sage mani ɲaana, o na dibinna ɲarono medi. O na to o dibinna bugandini. Na ɲonta dibinna bugandini. O haya kamma na dibinna ɲaro medi soninken cu lenki. Yako. Yere ŋa na dangi, Mali gelli indépendant ŋa ma wuti ma indépendant ŋutte. Mali gouvernement tambonta soninke. Mali gouvernement tambonta soninke. Na sababu ɲa, soninko, o ti o na daku ŋa na dulle ŋa na heto ŋa, o bugu ke ay nan daga tunga ŋa. Kabila su go Mali ndi, moxo tini siya su go Mali ndi, an jaatigi yani soninke ŋa tunga ŋa. Tunga ŋa. O mu kuɲeni. O ɲi da daga moxo sire ɲeni de. Daru, an ga na pudi ŋutu, ma sakki ni tibabun xanne ɲeyi. An ga na bugu Mali, o do jamaanu be yugo gingille maxu ŋa. Moxo daga na bantun jamaanu ŋa, bantun ni kan ŋa, kugoyinu dambe kantiya. An ga na yanka, are poro ŋa, mangana ro debe noxondi. I na ti xara miside mundu. An ga na miside mundu, xabila su ga ra ŋa an jatigi ɲaana soninke ɲa. Kun soninko. O haba Sixu Semeganu. Suruku Tunkaranu. Ken di me, ken di me. Soninko. Na wutu Afrique centrale, na daga wara Paris ya. O soninko lenki, ken dagaye do ken tunŋa dagaye do ken pomunde, soninke o do Abubakar Kulukoro marandi, Sexene Dukure. Bamako i na xilla ti Sudof. Sexene Dukure toxo ke liŋen ne, xa jamu ke ma haram boro. A ken ga ra ho kita, Afrique centrale. A ɲi Congo, deuxième capitale Pointe-Noire. A ga ra ho kita, a bugu a ri a da usine nun taxundi Mali ndi. A na naxa haɲa dabarini. An ga na usine dabari, wajibi a na ho bugu, ewa, ke mere ŋa, tunŋa dagaye ŋa. A wa ho baka, goli ɲa balaxu ŋa. An ga na daga usine ke. Na wutu Kulukoro soninke, na wara Kayi soninke, na wara Segu soninke, na ɲi Mali me soninke he. Alla o kamo mani me hadamaren me kita i go golli na maxa. Lenkin ke simendi o konto ke ɲa dabarini ma la Alla lemina lagaru ŋa i na kisi ke karamoxo bure ji. Karamoxo bure. Bon, lenki, soninko, o ti o na huwa kita jaŋundi. Bon, o mungu, o kanun kare, o xa nu ɲille, lenki, daru har toxonu be ro ɲo kanun di toxonu ku ɲeme. Ha? Aha. An ke ŋa na mbay toxora hatumay. Inta xa xilli hatumay. An ke mbay gani, kubenu mama gani, kuntina da mama hatuma. Kubenu ma gani, i na ti ma hatuma. Lenki tini tantiya. Tantini. An paba toxo ŋa ni Mahamadu wa, an ta Maham Papisi, Papusu, Papi, Pipi. Ha? Ko ano kara. Donc, o kanun kare, o toxonun daga. Donc, lenki o kuda me tanu ɲaraga. Na marame kitu lagana. Na marame kitu lagana. Nga ga ti nga, o ko kebe konni soninko nda ŋa ni. In cage do halle, o ku me ana konni da ŋa ni. Daru, soninko mbugu na daga ho mundu. I na ri na habankanun cigindi. Soninko lenko sage bakka na ho mundu na ho kitan nalli na habankanun kara. Ama wuti ken xanne maxa, a ga na ko ne nanti tunŋa ndaga moxo sire, an ga na daga gelle, an ga na sire kiɲandi. An ga daga, an ga ra ho kita, an ga na ra na habankan cino. Xalle ko ke daga moxo be di, ho gabe an daga, an ga ra moxo an da kita, an ga kiɲane, an taxa kiɲene. Duwana jeri ke, o ya ŋa yi lenki, o soninkara, o yille kahunda muni gono dabarni, ti daga kane. Daga kane ni maniya? Alhamdulillahi rabbil alamin. Tiyani silan nan ken tirende alingi na moxo siri. Daga kane sono ya xanendi. Digan ciriyani, digan xoreyani. Yabo. Xorona me dema. On daga kane. An pasona me dema on cage halle. Daga kane ra wayi taxandini sono ya xane na ɲa xannu mani me suwa. Daga kane, a ra wayi ɲaana, o nan kahino ke tungunu me no debun golli do me. Genay jimbi wo debun wona kahona jimbi bugiya. Genay awa dulle wo debun wona kahona na hawa wona kiniya. Ono changement londo debun na debun yilla. Komi gandi nga taxara kasu be no ko mele mina manu. Karo no gara gunde de woni jisa wonta yana tuka na nyimbele aname. Anamini. Yaxa ken baxaten xa da ɲi ŋuɲun xa suruɲi. Xa lenki sere an taxa tugi ken har kanu an taxa ken jimini. Parce que ŋuɲun cance. Ke produit produit xibaren cance ŋuɲun xa malla an taxa minni. Donc de ora ngari dingira gabu wadi jimpi ɲa Soninkara mi ga gangunde ɲana. Xa Alla barkendi Soninken xa ga duna noxu su. Normalement daga kane ŋo maxa. Parce que hinne, xibare ke sugo kitene ke bere yolo fo kana ya silami ɲa hilolo. An ga na ya silami ŋa, an ga hinnene, an ga na ya silami ŋa, an ga deben xanu, an ga na ya silami ŋa, an ga jamanen xanu, an ga na ya silami ŋa, an ga taxalle ma, an ga ho ga difficulté na Alla ɲaga na kama xa, a go baka ken xotari moxo be. Wala ngi ma silami ŋo Soninkara. Voilà, donc hinne, a do na meraga, daga kane ni ya, o na ngolli do me, o no, o nuxunun dege kane. Alla barken xa lenki na, o tu gelli na rayna, daga ma Sénégal. Soninke nga taxu do taxu dingira be, xo gesena me gara ko moxo be, xayi mara, Kulukoro mara, a do Segu, i ga tini Segu na ne marga do ko do dugo dugu 12 ye. Donc Soninke binu nga no nga Soninke ngo Segu mara ndo ko me yutu. Voilà, Sikaso mara ni. Mais Soninkoron taxu xo xore no ku ŋuɲa ke yi. Xayi ŋuɲa yi. Nangiri baxunu, gani yere te tan naxati a do debu naxati ka gorta. Lenki ken ɲa 60 a do debu 8. I ra ken baga. Wala, bogu yimme kingi, gandi ŋa ɲoxilli ya sagone 60 a do debu 6. Lenki kame do, lenki ko ga ɲa 136 villages, 136 a do debu 6. Bon, étape, étape daga na kita ma Gajaga. Soninko ntaxu ken lini a kama daga na. Bon, normalement, an ga na hayi, ken coni ga ntaxe be, debe su ga di, an ga na rono ga lenki, an ga to nanti, awa, daga kane ɲa, kun debu di. Mais manna kun daga kanu bondini, an ga na kira noxun tagana. A ken xote no, xa na bonde se ken xote ya ni. An ga na gidi bonde xa ne maxa, gemmanbala xundo taxandinde. N ke ni karsa, awa, demandi lemaɲe, to lemaɲe, n ke ni karsa to lemaɲe. A ga da hinu butume tane, a wa ti problème ŋa dingira nunga. Daga kane ken bire ŋa do Alla jali ken da ho gabe konari. Gesere hame, iyo ken bire ŋa ka ho go wuru ŋa no ŋa lenki ga tini dangani daga kane. Alhamdulillah. Ba biye gesere ke, jari ke ga giri sehena kamma. Alla ɲini ŋa ni kebe. Yala awa hinna ken kadiri no gondi ba. Yo, alhamdulillah rabbil alamina. Daga kane, nin toxo Afrique australe. Jamana be toxo ŋa ni Mozambique. Juju Gaɲi remme do Juju Madi remme. Du pare Hamme Drame. Jawara. Jawara. A di n kiri a ti du pare Hamme Drame. N ke me ma toxo ɲani du pare. N toxo ni Hamme. A ke ma toxo ɲani du pare. A toxo ni Hamme. A ke ni Jawara, n ke ni Gesere. O ma me ŋara, a di n kiri ni toxo Mozambique, coup de téléphone. A ti n da ka ho dabari. Nanti daga kane, kingi. Afrique centrale do Afrique australe, yugun ka huma me. A kota ŋo Mozambique, o ku kingi, Jammu Jawara, o xirise ɲi Karunga Jawara, Alla ga da hinne. Karunga da yugun ka huma me. Mbugu Zambi, Mozambique na daga Zambi. Sadio Jawara, a sare kingi Lambangobo. Aw Zambi tori debe ŋa Lusaka. Mahamadu Galledu, aw koppa be wuti. Babiri Galledu kisimare ɲani. Bawore Galledu remme. Afrique centrale, Afrique australe su tina da ŋani Petit Galledu. Na yugun ko huma men. Na yugun sensibiliser. Daga kane, tubabu ɲanti association, association ɲo kuma ga Soninkaraw. Yaba ɲi no ŋa. Ken kota ŋa toxo ɲani Lappa. Soninkan xannen da toxo ɲani Lappa. I na debe maxanbanu bugandi. Na debe ɲaxarunu bugandi. Ma wona ti xusu Soninkan xannu ga nta bana. Karsa tenŋo hatene. 60 yugo, 80 yugo, wo tendi, wo ten patana. Karsa te ɲillen ŋo katti. 80 yugo, yugo yillen katta. Kubenu ga xoraxu, i ga nta ga guman ŋutu, o ga tini jambara, Soninkan xannen di. I ga nta guman katta kunŋo sugumu. Deben cuna xawle, an ga ɲini kabanen cege law tuhan katta. Mais i na ti xara deben kama me i na tuhan katu. Bon, lenki, association be, i ga tini daga kane, Soninkara, o ku vision ŋo Soninkara kamma. O kamana Soninkara, o ardarinŋi kamma o yi hayini. Le nom de daga kane, Soninkara, o ma a tagumanca xore ŋari. O ma tagumanca xore ŋari. O ma tagumanca xore ŋari no ku bare. Ken ga ni Baxunu. Jabo. Maxanbane wono ŋa, Bafune Semega. O na ti Semega jani. Nan care Baxunu Bagoyne. Jabo. A ti geseren ti ndama, a ti nda ŋa invité daga kane golle wo dabar de Baxunu a kota da ɲi ŋo xeteberi yendi. Manta kita nan daga. Nke me sare debe, Kudacu. Jinkoto ɲino ŋa. Mago dangini. Mais o ku me debe daga kane. Parce que ma din ce ho debe ɲa kamma. I ga tawo sina bane noxondi, i ga forage nu karagi bajo debe ndi, karago. I ka ho ke xore ke. Ka ho xore ke kuda, o debe ke bane village. Yo, ken bire ŋa, ken ŋa ko ni tungaran ko nda demandi xore nda bari ken noxondi ba. Yo. I da forage nu karagi dabari. Ken ŋa ti ŋa, daga kane o ma hamuwa. Soro fo a ga miri domi ya, a ga na hammi domi, a ga na kumpa domi. Soro ŋa na miri domi, a ga hammi domi, a ga kumpa domi, a ga wuda domi, a ga nda daga domi, a ga kiɲe domi, a ga nda kiɲe domi, a ga go kibe mundunu, a ga ma a kita domi. Mais a ga ma miri domi, a ga ma hammi domi, a ga ma kumpa. Hinu sikiyari, sere go no, hu go na hamminiya. Sere go na kumpana, sere go na miriniya sikko, mana ga to. Inta bana. Soninkan xanne ɲeni, miru ndo hammi ndo kumpa nta bana. Soro go no ŋa, na miri, na jaman ka huma me, na dibi na rondi jamandi. Sere wono nan pammi do habanka ke. Sere wono ŋa na miri kati kumbane, kati dunay. Ken ɲa miri di. An na miri daru, an na miri lenki, mirun xoren. Mais soninko lenki, soninko daga kare soninkara. A ma ho sirondi. Ewa, ken biren ŋa, Gisere Hame, o sagene kata ŋa, daga kane o da ŋari a ken nan xawa kahuwayi. Duwala gele ke, est-ce que na tunŋanun ko nan kayi, na karanko ko me, nanti o daga kane, hakara la sire ke, hakara la sire ya ne. Mais hakara la ke yala limana suru wayi ba. Idan ken pakara la kundu. A da ho sirondo maxa, ma gari ho bonondi de. Na wari sila. Daga kane hakilana sire ɲani. Ho ga konni moxo be. Mais pour que Soninkara daga kane. Hinu hillo ne, faut que Soninkara, o na ku ɲaŋa ba kore me na xa kita. Ken ni mani no mani. Himpe hanan ni hibe ken ni gemman bala wuɲe. Nanti karsa hulane ne ku dunko ay, ku bana ne ku dunko ay. Fami nan konto kitene kendi, nan ci ma Soninkara ga hakile nan xora ken dangani quoi. Ken problème xore ɲa hay Soninkara lenki soronko gajana, do xibari gabe bate, xibari ga ti xibari xoto imeti. Hona tini hore, hona tini kome. Ira kun gajangu ngini Soninkara ira kun, ken gajangu ime hada gane sagana leme. Nke xoni maga ni nke me bane tirinde. O dan kun taxu moxonu, taxu moxo siru ɲani ganne ŋun corondi dabari ya pour que o go kati no go me marana moxo mo taxurano wa quoi. Gesere hamme an ke ne ke, nke ni jare ŋa, jare ni hore ɲa, gesere ni hore ɲa. An ke ni silla ni hore ɲa. Mais o taxu dingiranu wa, o menu wa na taxandu na waro da mena ga moxonu da tani. Aha, pour que o taxura, o taxu dingiranu na ciro. Parce que an ga ra ko hore ko kun na sima har jare, tini jare ni jare, ta to jare ni hore. Il faut qu'on a ken kuna Qur'an dia. Na to ti jare ni hore ne, gese ni hore ne, tage ni hore ne, garanke ni hore ne. Donc, o yimme taxu dingano, o ga na me taxa, taxa, taxandi. Donc, o taxu dingano ko, hibe ga taxen cirone, har sara ko mandi hibe ga na tamani me sine, ko mani sine baga, a ga taxendi. A ga nta ho gonda ko mena, Alla kute ga, ta sara ngora dome. Bon, ke maxa ken peti hinu, a kun ŋa xo la, i game bula xama Soninkara toxo ga bono ko pinu quoi. Mais est-ce que daga kane ke babi an ga na Fode Sissoko, an ga na a ha ina sege sege. Daga kane ke soxi mbala ko yugo ko antaro xirsa o mbatte ba. Ke na ti ke ani xirse ŋa, wala ma ke ga ra ke be ko a da nta xawa. Est-ce que ke ɲa ma ɲa sababu wa, gelli tunŋa daga ŋa wa, gemu na daga kane ko organiser maxa, na la ɲa basi xayba. Bon, Soninkara, ganni ŋa, ke ma ɲaana, ke mambala o ma ɲaana do xirsa ŋa quoi. Parce que hari sariya ndi. Sariya gumu ɲimme da ko na di sere be ga na xirsaxu munda xa maxa kine. Be ga na takka hire moxo. Wa xa maxa kine. Xirsaxu, soro ɲa na ŋutu na ɲa xirse, nanti tiɲa ni o da ŋutu o da ɲa xirse. Ken xirsaxu wa liŋen ni. I wa ndemana na. I wa ndemana na sirondi. Xa ɲimme a ga tanga ɲa do xirsaxu ɲa batte. Hara ɲa na ken xirsaxu kita. Ken gajaŋe ni ma duna gere ke, ken hi me nta soro ken xirsaxu ke noxondi. Parce que xirsaxu Alla na kini sere. Bon, daga kane, sere ga na ɲa xirse, a xa ga nda hibe soxina, a xa xirse ŋa. A xa soxan xawa na ken kaman daro, a xa xawa na ken kaman xirsaxu ke na dema, xa maxa ti no xirse ke an ta hotu ye. Il faut que quartier ma se na hotu ken be to xirse ke to tanke be hotu, a ga ta xirse na kara ke. Xirse xirsaxu ŋa siro. An ga na gari haro jamaane ga, tampiye ni tige ɲani. Jamaane ndi, sere ga be jamaane ndi, jamaangume mare xa na ta jamaane xa bana tuno. Alla ta sutu. Bon, an ke ga ti ti jamaangume ke bara nta, an ke be ko ken to, an xa ken na kati, an ga ni, o ma to ko xara balu de. An ke se xarante, an xa ken na kati ya. An dan da ken to, an da kiɲa ga na kahi maxa. A xa so me de mana jamaane ŋa soro. An ke ga ti ya no, ke jamaangume dan ke, a ma gemo, fo ko na ke gemo na ko bono ga. A xa ga na ŋuɲa jama gere, o tuma jamaane ŋa soro ken de wa. An ta soro. Donc, xirsaxu na kundu ɲa, o karanu daga kane, ko gesere hande ga na ko moxo be. Nge moxo ni tuwawu ni de, daga kane ke ma papa xa siro. Parce que ho su go ni daga kane ɲa, ke ŋa na ho siro. Manxa ya giri duna no kusu ken ta ko dingira wa ken daga kane xirsu nan xawana ken na ken ɲama. Bon, daga kane ga ma ken dabari. Daga kane hiye di nanti yala ŋa ita sigini debe bane, we ŋa awa fora daban debe bane, no. Debe ŋa gemman bala ŋo ɲani debe masibo mbo ɲime me jama. Taw dingira tuni gemman bala ŋo ɲani masibo ŋa. Soro ŋa gemu duna no kusu, Alla barka ro na hinya gondi. A ga gemu no kusu a ga na bane, a ga da kane. A ga ma gemu. A ga nda duna ho dabari, a ga nta kane abada. Donc, o na a ga ŋu de gati Soninkara, Soninkara, o no kitu ngini mo yani sago yani habe. Daga kane ke be gono ma i ga munda daga kane o su ɲa bano o na me raga. O na me marati me to o gere me haklo quoi. An ga na sere go ho go tu, ho go nta tu, nge ho tu gesere hame ta tu, gesere hame go tu, nge nta ken tu. Me ga na ko me. O na ho buru ko wala karanga ho su ko na golle tiya. Sinon, Soninkan ko ti batara piya de. Nge woni ko appel be lancer yere ŋa. Daga kane Soninkare me mu wonchwa gemme. O na me raga. O na me raga. O daga do. O ga da me tigi ti bane wa. Ko la na ka to raga. Alla me diga ngane ke. O ga da me raga do no kusu. Mais a ga na boxe boxe. Fitina ɲa ra ga ro na. Fitina ŋa ra ga ro me na kita. A go me ko no so ŋa na me ko na ga ro ho da barne me. Donc, i ga na ti balawu ɲa do, ke balawu wore, maxa kawa ke ŋa, da gira ke hay bane. A ga girino xumbe. An ga na yeren pay. Soninko ti yeren be jaxanu, jaragi, an ga ranga, an ga ko kono xumbe yere, jaragi ŋa yere hoy lolo. Donc, daga kane, pour que i na o kunanti daga kane golli me, 100% ŋa. Ke ɲa no kusuwa. Ke ɲa do no kusuwa, gemme. Nke ŋo digamen ke ɲa gemme. Daga kane ga na ke ŋoni ya ŋoni. Gemme ngari Soninkara. Sere sere ga ta wala me. Tranquillité ngari. Sere nta Soninke kane. Gisere me, ke bare ga duwala jal ke nga giri kebe kono, ke sima an da fami yo da baradi. Alhamdulillah. Daga kane toujours, o ti tungaran kondo hakarala sireri, nanti o daga kane. Ke bare nga karanko, o ya nga yi daga kane an ga le aksempo gabe, i da tunga dabari, i da tu nanti tungaran kondo karanko gani kiten kini mai, ko yi wa sirono. Lenki tunga nga, o yille, o la me tanu be suba kame o ko an ga kono mo be. O ntaxa me kitu lagana, o ndaga, o na me tanu ɲa lagana. O ga na dunge me da, o wa jahono, ko ga na bara, o lele ne de. Aywa, daga kane har tankilla na mani konno, o Soninko ra ga me lagana, mana ke tunga daga yi me ga, ho gabe bugay. Alhamdulillah. Soninko nti tego kili laxe kurosindana wa i na ɲi tegume ɲime ga hi. Daga kane, Soninkan xanne ɲani. Kebe gara Soninkon kita, gundunke do kadunke. Français ngara kebe xiri nanti erreur de vitesse. Erreur de vitesse. Vitesse. Ke ɲa nda Soninkon kita. Ke mburene de. Voilà. Koy nga konni moxo be, nga nta gillina ko, soro a ga gama miri do me, a ga gama hammi do me, a ga rantara do me. A ga mirini do me, a ga na hammi do me. Daru, sikko ɲinonga. Soninko o ra kuɲa nakari. O no xogonu nakari. Jonŋe. Jonŋu ni nda naxa, jonŋu ndo hoxase. Ken ni maniya Soninkara jonŋu ndo hoxase ŋi ndo me naxa. Mani diga na mene kenga. Sangalle yani kenga. Sangalle ke, o ka hina ken sangalle ro do me naxa. Na kuna me da. N ga na ke sangalle xoso katanga, ke ɲinga. An xa na kuna, an ga na ke sangalle xoso katinga, ke ɲanga. Sangalle, ke nga ko no barrage yugo ma. Naxa. Naxa yugo. Naxa ɲani sangalle. Ke naxatinga, nco, xora xo kedi, yero wura xo kedi, nda nga kahi nanti, na maxa, nta dunŋe ngo sangalle xoson kata. Nta limite ke dangini. Dangini. An ken xa na ti, nta dangini. Woto. Kallungo ra xo ŋono. Ken ŋorni ti yaxunŋa. A wurni taxalle maxunŋa. A wurni ti goliɲalle maxunŋa. Ken ŋono ŋa. Naxa ŋono. Jonŋu ŋono. Kallungo ra xo ŋono. Mais nda Soninke mugu, na ŋari, na terinka, na hamu. Bawo an ŋa Soninke yugo terinkana, an ta hamunu. Ken Soninke, Malinke yani, xaɲare me yani, a bakka xaɲaga. Soninko ɲano terinkana. Soninke ke Bamba taxama, biba ɲeni, a mani kare ɲe, a habane xaɲare me. An maran pawa ganta jammunga, Soninko ntini ke ɲana ngani biba. Daru ɲi katta ko tin kinni yey. Ya ko, har kure nga jamban ni ya kitta. Bamba taxama ke taxunte na Libreville ya. O ga ro 20e siècle ndi, na duna hondi nanti réseaux sociaux, réseaux sociaux ni mani. O hunu go muku, na ngajatiya, na ni o mi ngari. Ke WhatsApp, angelen xanne ɲani WhatsApp. Quelle nouvelle? Kan xibaare na no. Ken Malinke, a da daga dabari, nanti huruba. Soninkan xanne dangara ke ko, an da ko dabari de. Huruba. Daru, kagume an ga ɲini kisimaren do lemme, cebalungu 10, 15, i wa maxa. A ga so soxono te bane ke di. I wa so soxono te bane ke di. Huruba jari ke. Yabo. O so bana di. Yabo. A ɲi xaraxamme, an ga ɲini xaraxamme. Tankarage xara me a maxa, ma kame xara me, i wa maxa kurkurundi, mais a ɲi naxato a bugandini, yugu 10 gana, na naxato buganda, a ni ro xolle ke kamma. Nken da honde mini ma sombi mini na sembanke ŋa. A na toxo. A na toxo tourner no me naxa. A su laxa batte ŋa. O ra xo battu ko no o hinne ne me. O me xannu. Ken Bamba Taxama, a yan da daxa dabari. Monati masalara, monati teringandira nanti xaɲaga huruba, xa xaɲagan ke banen ta di de. Daxa Soninkan daxa ke su sere ŋa di. A vice-président ni Malinke ɲi, Malle Traoré, ken care Banjugula. A na pariya. Ken ŋa ga ti ŋa, na koy nanti conflit ni maniya, soxe be ndaro do me na ga sere be go gengene. Ama dongunu ŋo gesoru ŋo tini ti killi xirsu ŋa na gabo ti lentu gunun taxa batara ga jana. Ken xani sexene Malinke ay nan care Banjugula. Ka woro no. Alhaji gara Alhaji Sara, Hajja gara Alhaji Sara, Ibrahima Kagoro. Iti a ke ɲa ŋa ti Kagoro binne. A da dahanporen kini gesere ŋa ken da na kamma. Dahanporen di tanu naxati. Gesere Hamme Dramé nda sinkinan. Soninkara o yuguntu kubenu hajun ŋa i na Soninkara su kahuma me. Nanti xoron lollo raga bane, bugu raga bane. Mahamadu Mancaba Marega a sahale jahunu a xersinŋane. I tini yere ɲaana Konciga o pari. Soninka yaxare wono Hulemata Jimme Darame. Ku hamminte ŋo katti soninkaxu ŋa. I kumpante ŋo katti soninkaxu ŋa. Du pare Hamme Jawara. Kotarin tondi kuni soninko ay. I go me kappa me nanto loroxa banu buguraxa bane. Kun soninko ŋono ŋa. Bon, ken soninko keta, o go kebe koni, parce que an ga na ti daga kane, daga su ga di, groupe wa nanu, i go tini da ŋa ni daga kane. Soninke ncuwa toxo ni daga kane. Daga kane. Daga soninko ɲi da kane. Soninke may halle o. Soninke may da halle. Bon, toxo wani, toxo xase ɲani, mais toxo xase ke, o ma golli xasun dabari. O ra gollu kurumbo ɲa saxu toxo xasen kamma. I ke mere ŋa, o na tandangani, ewa, Darame. Dola Galige, o da ko nanti tunŋa ŋa, a daga moxo i wonu ma ɲa. O do kittun kini me yi, nanto no sembe ɲa bane yi, o daga dome, daga kane. Mona kata hisirondini. Yala, an ke ŋa ŋananu tu, hibe wunu ra ga o kamana tunŋa ke daga bo bure ŋa, i go o kittu lagana, o diga daga na dome, nan kata avancer ne ba, nan daga kane ba. Alhamdulillah. A soninko ŋono ŋa, o yimme saxunten ko ko ŋa nanti Soninkara ga na dunŋe kunda ŋa ni, i ga ni kittun kuni me, i ra ga Soninkara de ɲaana kane. O wa ken cedo. Ŋananu ŋa. Parce que o ku domina daga Gambi. Gambi tori debe ŋa Banjul. Banjul. O ɲi kunda be a toxo ni Sere Kunda. O daga fiso ŋa no ŋa, nke wono ŋa Gesere Ahmed Dramé wono ŋa. O da soninko ŋari no ŋa. Soninko ngiri Lagine na li. Soninko ngiri awa Mali nan daga no ŋa. Giri noxu gabe. Donc, kun soninko ŋono ŋa, mais i ga na bara, i ga na dunŋe, ku lawe no ŋa. Alla da seɲa kunda ŋa ni, ku lawe hi daba no Soninkara. Hari 2000 sere, 3000 sere, daga gollini maxa, na ɲi mara ga tunŋa yi. Wa, o ko kuntu. O ra wa kun ɲi ko ni bane bane. Xo juju gaɲire me do juju mare me, Birama Jawara, Malien Tukur. Alla da seɲa da ŋa ni. Lenki me a ke ɲi me xanne mu dongoro, awa jamane ke tunŋa ɲi ŋa ŋa. O saxunte ŋa ya xa, Alla do ŋa kamma, o ko ŋoni Alla na hi daba na ga nta kitana, xo o saxunte ŋa na nta wa kitana. Kundi menu, sese komenu ya bija yere, kuncini soninko milliardaire nu ye. Saxo ŋo Lagine no ŋa, kundi ŋananu ye. Kulle ɲa la ni kiten kinni me Soninkara na hi dabari Soninkara, na usine xoru dabari Soninkara toxondi, parce que kunda i ɲi gara décider Gambi no ŋa, no toxo Gambi no ŋa kota conférence ŋa. Nanti na here na xasin bugandi na golli, kubenu go daro jinki lunga do Espagne do no xome tananu ŋa, Soninka lemu ɲonki ŋo to xari, soro go ŋa ranga ile ɲugu hunci bane ana magana daga jinka ma toxo jini. Ana toxo no, an kan kare. An kan kare. Donc, ken na Soninkara sagana halle, a ken to dene kane. I ɲi gara digame ko conférence ŋa kota Gambi, mais nta to aro lenki na kama, ayon kone ma gollen demare, ma demare, nto akunta kenne. Xa kundi, kun menu ŋananu gabe, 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 ŋananu, ku imme ga yugo to ra go sitene. Voilà, na duna ti kubenu hajungo Soninkara, i ga hamiri ti Soninkara daga kane ŋa. O wa kun ga hundu, mais kellen ta yene, fo ke Soninkara ni kite ya kini me. Soro ŋa na xa kiten kini me, Soninko nti, yelinŋu jitante ɲa na xa yi jitana. A ga kawmante, ke ɲa na xa yi jitana. Sinon, doron fuci bane, kellen ta ko cengu to. An ga ɲa kame bane ga tani ke. An bare na ma da bare. Bon, ko wono wana ta wala normalement. Malien to ko wono ke sere ame Dramé ke nga live nga awa, Siti Ibrahima Jawara kam hakat na me wa tare ngana. O ko me wa ira ke groupe di. Mais o koni o duwana toujours, Malien tukur, Alla raga awa jamane ke tunka ɲiga on kinne moxo be, o ga hakilana ni ke ɲa, parce que o wa to Soninko ŋa na Mali mara, Mali daga na kani anta sagene hala abada. Gesere me, o na sage katanga. Inshallah. O ti tunga daga moxo bure ke, a ma ɲa. A ken ta siki Soninke ŋa tunga daga ŋa la. Alla da ɲa, o ra kuten ni kundu ayi. Donc, xorono dudu goto, mecce wano ŋa, o ra ga kebe dabarne, a ra ga o kabana tunga ke daga moxo bure ŋa ba. Baro to na mera ga, o ngemu, o daga kane. Waxati mpapu na no o ra ga to kite ŋa. Alhamdulillah, mecce ŋuno ŋa, an ga ni yongo Soninko ŋa, an ga na wulli waxati be, an na yugun kuɲini ke ŋa xati. Soninko ŋono, xo mi Duwala Jale ke ŋa ra ko moxo be. O wa tu nanti a hammi ŋiya, a kumpa ŋiya. Soro go no ŋa, n da Soninkan xanne ko hammi. An ŋo hammini ti hoy go, mais an ma kumpa tay. An ŋo kumpana ti hoy go, an ma miray. Soninko ŋono ŋa, o wa tu nanti kun come ŋo bappendi kati Soninkaxu ŋa. I ra ga Soninko demana. Kun come ŋo bappendi kati golle ŋa. Kun come ŋo bappendi e kati Soninkaray. Alla soro ni kono dangana wa sar waxati ŋa ali go dangani. Silla. Kun Soninko be n ga di ko, law yi konni, law Soninko hilli ko nanda nanti kun pammi ŋa yi. A ra ke Ibrahima Jawara be ko, Malien tout court. Juju mari remme, a do juju gaɲi remme. I ti 2000 hadamarenme Mali ndi lenki kun ŋa golle na maxa. I ti. Yaxa i ti gantano ŋa, nke me ga ra kebe sere, ay me ga ra kinda lakke nda rakke. A ti geseren ti namu, a ti kuna, kebe toxo ŋa ni zere, a tanta ga gilli jamanen palle na ligage Mali ndi. O na a tagumancu ŋa ri. Kebe ga ri melo, an ta ga gilli jamanen palle na ligage Mali ndi. Xayi, 5 hectares, i wo soxoyen dabari no ŋa. Kidali, 5 hectares. Tombouctou, 5 hectares. Ay me surukuti nene ɲanda ke kinda. Bamako, Kulukoro killendi, wotini noxu be da ŋa ni Sala. An ga na dangi Mori Babugu, tege wono ŋa, ɲimme daga no ŋa. Bon, ken ŋa ga ti ŋa, kusu he, Soninko ko kebe konni ya ŋa ni, i go na Kimba kan pay, na Bambuxun pay, na Sahilin pay, na Xenxenan pay, na ɲimme hay, an ga na duro yokke sura, an ŋo yokke ke. An ŋo ken paka. Duwala Jale ke émission tungaranke, o na ti Pinal TV n kamma, a waxati ŋa, a do ra ga to kite ŋa. Kan diga lagare na maxa, lenki masala ke kamma, na soron putu kati daga moxo sire ŋa tunga ŋa. Alhamdulillah, diga lagare be maxa ŋa kuɲinde ndo tiganden do xantan do mamande ŋa lakati Soninkara su kahumanten ŋa. Na koy Soninkara nanti Soninka ko ti batarambiya. Gelli Daru ma lenki, gelli Jabe Sise kendo Wagadu ma lenki. Soninka ko ti hiduro. Donc Soninke ŋonu kusu, a na xanen citintenni, Soninke mbireni hutenye. O na Soninka xunte ti kenye. Na sobe ndabar na mbiran putenga. Soninke nta bene nambare, Soninke nta bene xalabaye. Soninke mbireni hutenye. Donc, xomi haratin tinto, wa kuɲinde tigane mamande ŋa lakati, o sare de bundo, o de bunga Kingi Jawara. Sagone, tandumir do bitu moxo hiba ko digan xasenga, o wa su kuɲini. Na turungumbe gumbe di wali sibiri ko tiro mayangumba ke ni nge me sare de be non xoro de be ŋa. Na de gumen do jaman kuɲi na jeunesse nxersen do jaman cu kuɲi. Na jeunesse sago do dawo ni kuɲi, xembe ganta kuɲi ne biya. Na kuɲi de nxerexere ne kati Guba Daboyi, n ga na taxu duna no kusu. Xomi kudi me no Alla nta gilna ɲima Guba Dabo tigani mama, sabu sire. Sabu te maxa jikina maxa igani maxa mungiya. O na dabiya nkon kuɲi, o sabu suru Guba Dabo. O na wali bijara kuɲi. Na Banjugura kuɲi, na Jawarantura kuɲi, na Jangirira kuɲi, di taxalle mo Fofana kunda Sise la o di su kuɲi. Yere nange ale jatigu bane maxa fo kinna ken kuɲi den xarare kataya. Mori Mori Saware me basi saxo. Lenka walu saka. Na kuɲi Zambi, na kuɲi Bamako yere, na kuɲi Kati. Xa lenki kota ŋa na Lusaka, an da kuɲi no ŋa. Na Sumbu no xa cin kuɲi, na Balu su kuɲi, na nge jani Sila me kuɲi, nan tigana mama, an durugute ŋa, a do Soninkara daga kane, Pina TV ŋa, émission suru be no an ge dabarne tungaranke, an ga émission su dabarne Soninkara kamma, vraiment wa terengana, soro ŋa hayini, O kontante ni Soninkara su, o duwana, Alla gana, awa telen ga ke, Alla gana jidi. Na gesere Ahmed Dramé le me ɲeni, gesere ɲeni, nga kuɲini na tiga na mama na, ga na wari. Alla gana o taxundi kota tana, ke bera kamma. O ra ɲa gala. Gesere Ahmed, waxati ya dora ga to kite. Inshallah. Inshallah. Silla, ni misera. O na taxu Soninkan batu ŋa. Bari Soninkan batu ɲeni, o nta munda Soninkongo xidini. O jatiginu kuɲini. Babi gara ko moxo be, yigo duna debu ni debu sikke. An ga sade debe be Makka Madina. Ŋin jati gon kuɲini. Ken ga ni sambure men do maɲamere men ŋa. Biba ɲeni. Saxo yaxar lemme ɲeni. Wali Jawara nan care xoro xon pana debe kudacu. A taxunto ŋo Brazzaville. Lemunu ɲantina da jotto boy. Américain yigo ani ken ŋa. A haten tayi ɲeni. Banna ɲeni. Aw hi xoro ɲana. Ŋa taxu Soninkan daxan taxen ŋa, ŋa nta gillina ko sababu ti ji maxa mungu iya. Bamba Taxama Xaɲaga Xuruba Jeydi Kusa, Jeydi Tunkara, a taxunten na New York quoi. Ibrahima Kagoro. Ŋa kuɲini. Sexene Traoré, Sexene Malinke, Pariyani. Sexene Malinke karago a na daga ke noxondi. Taxu manje ɲeni. Xaɲaga Xuruba Gesere Ahmed Dramé Jeydi Bommu, n kuɲinde ŋo katiya. A gana kori i na ti, a, Gesere ya ken cehene Xaɲaga kamma ma, sehene Jaxunu a kamma no. Yugo haba gana kara. Na kame na toxo, a wo taxandiri xeyenda. A gana kara na kame tasi toxo, a wo taxandiri xeyenda. A gana kara na ŋara lembane be toxo, maxa ŋa ma naxarin cita, ŋa ŋa lido yugo batte. Ken ta wuti xeyri. O kun ta wuti xeyri. Ken ŋa ti ŋa, o wara Soninko ko, bawo o ti Soninkara wona munda, o mi, o pammi, kati daru. O na mundo miri kati daru me ay. An gana sere ŋari, a go ke ɲana, an na ken toxo ŋuru gana Soninko na tu nanti sere be gono ŋa. Karsa o karsa kunda, an ga da duruki binne ŋa de lemena nan kanne ŋa jukku ŋa ba kene dambe ɲanda ke. Jikku ŋa ma kine dambe na kine. Na koy Pinal TV n payindano ŋa jamane noxondi a do jamane palle. Lenki émission ŋa ɲi kebe kamma, ken ni émission tunŋaranke ɲa yi, tunŋa na ga moxo sire, a da na ga moxo bure. A do o ga kapu be no di lenki tunŋaranko ŋa nanti o n kahi, o n daga kane. O da ɲi kun daga kane no yigonu, walma tunŋa ke daga moxo yigonu. Noxo sire ŋa di, noxo bure ŋa di. Soninkara xorona do doxoto, o na me daga. Gemmen do ho nta bana. Naxa nari naxa tiga ga be no ga da xirinde ɲimi, o na ti xoron kati waxati tan. Assalamu alaikum. Merci. Merci.